Tanyoe malam nyoe, lôn pribadi lôn akui, kita gagal. Syariat Islam yang bernuansa syariat gagal tanyoe terapkan dalam kehidupan masyarakat kita. Soe salah? Hana nyang salah. Artinya, hana cocok tasalahkan satu golongan. Kita semua salah. Peue treuk keusalahan geutanyoe, kita diam. Kon na tapeugah sabe-sabe, di saat orang yang membicarakan kebenaran diam, maka jangan salahkan orang-orang yang membicarakan dirinya menampakkan tentang kepribadian dalam kejahatan. Saidina Ali pih ka lheueh neupeugah, kalau orang baik diam, jangan salahkan orang jahat akan mengambil meja kehidupan ataupun mengambil alternatif memimpin dalam kejahatan. Saidina Umar geupakat peugét nyoe supaya geutanyoe ingat-ingat. Masalah bacut sagai watée nyan. Bacut meunurot watée nyan tapi rayeuk. Umar bin Khattab mengirim satu surat kepada Abu Musa Asy'ari dengan na perkara-perkara yang geukirim surat kepada menteri Abu Musa Asy'ari. Surat na trok dalam genggaman Abu Musa dalam sejarah. Tetapi tanggalnya tak ada. Watée Saidina Umar geutanyong dudoe, neuhôi neutanyong, "Adakah hana trok surat lembaran nyang lôn kirém?" "Trok, Khalifah." "Man pakon hana neupeubuet?" "Hana lôn tujan, wahai Khalifah. Nyoe surat awai ataupun surat dudoe? Ata buleuen nyoe ataupun buleuen likot? Man hana tertara, hana tertara tarikh inan. Hana tanggal inan. Hana." Terpikir bak Saidina Umar. Ureuëng Islam ka kuat, ureuëng Islam ka hebat, ureuëng Islam sudah punya semuanya, tetapi tanggal belum jelas kapan untuk memulai kegiatan. Maka geukumpulkanlah ureuëng. Geupeusapat bandum sahabat-sahabat, ahli-ahli lé khalifah. Berundinglah dengan saboh musyawarah yang penuh dengan kebijaksanaan. Yang hadir dalam musyawarah nyan, yang rayeuk-rayeuk, mé Khalifah Abu Bakar ka woe bak Allah. Khalifah Abu Bakar ka woe bak Allah. Meunyoe teukeudi na ureuëng nyang peugah yang bahwa memperingati tahun baru Islam itu bid'ah, maka tolong bid'ahkan Saidina Umar. Bék geutanyoe ureuëng jép kupi itam nyoe jak peubid'ah. Keudeh ju keu Saidina Umar ju. Ha, peugah ju Saidina Umar nyang tamong neuraka. Wa kullu bid'atin dakhalan nar, ikeudeh ju. Ngat tangieng sawa bai tamong. Ha, ci peubid'ah Saidina Ali. Ci peubid'ah Abu Bakar. Ci peubid'ah Umar, peukheun Utsman bin Affan. Ci peubid'ah Umar bin Abdul Aziz. Ci peubid'ah Amru bin As dan sahabat-sahabat yang lain. Islam memang telah sempurna. Rasulullah yang terima ayat. Di saat Rasulullah tahun, pada 10 tahun Nabi telah berhijrah ke Mekah, ke Madinah. Bak haji wada, Rasulullah woe, artinya haji perpisahan. Nabi sendiri membicarakan di padang Arafah. Rasulullah tengah duduk dengan para sahabat, tiba-tiba neukhutbah. Karena neutreun Jibril. Jibril nyang meurumpok dengan Rasulullah, neujak baca saboh wahyu, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islam madina." Neukunduk Rasulullah. Senyum ada, tapi sedih sangat terasa. Nabi neupaksa diri, neupaksa keadaan. Neupeusapat sahabat-sahabat nyang na dalam khemah-khemah. Neuhôi lé Rasulullah. Nabi neupeugah, "Wahai para sahabat yang ulôn cintai," mé dalam bahasa lain. Mungkin ini yang terakhir kalinya kita berjumpa di sini. Setelah tahun ini, mungkin, insya Allah, kita tidak akan lagi terkumpul di sini. Ha, ka trok, wa anfiqu, paksa droe. Ci hijrah bupah. Ha, meunyo hai, tetap sayang tu. Ha? Ha, keu soe tasayang. Taci amai ju baju-baju. Ha, ubé-bé. Ha, bèk sampai stroke tapi. Tapi ndre ka payah mita oksigen, tempat mita oksigen teungoh-teungoh malam. Ha? Ka. Ha, jadi, watèe Nabi neupeugah, lôn dalam saat nyoe lôn bicarakan, artinya lôn peugah pengumuman bak ureueng droen mandum. Jibril barusan saja menyampaikan. Dan ini pengumuman mungkin lheueh meusapat geutanyoe uroe nyoe, pada tahun-tahun setelah ini kita tidak berkumpul lagi di sini. Sahabat-sahabat nyang na dalam Padang Arafah, mantong biasa-biasa. Hai mungken geupike lé ureueng nyoe, Nabi keu hana neujak, ni apa burgon, tajak geutanyoe meunan lah. Tetapi yang paling teliti menyimak pembicaraan uroe nyan hanya Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar gelarnya Siddiq, tapi tidak semua yang dilakukan di Rasulullah semasa hidup Rasulullah, Abu Bakar sempat untuk geukopi semuanya. Tahu Abu Bakar, orang yang paling berada di garis depan, tidak ada yang lain. Abu Bakarlah orang yang selalu dan terus-menerus. Putra nyang neupeubuet lé Nabi, neupeubuet lé Abu Bakar. Tapi, watèe Nabi ka wafeuet, ada yang tinggal nyang hana geuteupeue lé Abu Bakar. Peue nyang hana neuteupeue lé Abu Bakar? Nang ka jeuet tanyoe kon ureueng nyang sempurna. Ha? Han sempurna deh. Payah taakui droe teukureueng. Tetapi kekuatan kebenaran itu akan selalu ada kalau seandainya kita akan terus-menerus memberanikan diri, memaksa diri untuk terus-menerus bersama mendakwahkan yang namanya kebenaran. Jangan pernah ada di antara kita saling menyalahkan. Pat nyang hana beutôi, tapeubeutôi. Nyang bèk lé geutanyoe tajak meudawa sabe keudroe-droe. Watèe tameudawa, kon geutanyoe nyang berbahaya, agama yang menghilang daripada pendengaran masyarakat. Islam nyang reuloh. Tameudawa geutanyoe nyang reuloh Islam. Tanyoe nyoe nampak watèe tapeusahoe-peusahoe nyang reuloh agama Allah. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Tanyoe ka lheueh geupeugah terus-menerus. Tapaksa droe, rapatkan barisan. Artinya kebenaran itu selalu berada pada orang-orang yang mayoritas. Nabi ka lheueh neupeugah, "La tajtami'u ummati ala dhalalah." Hana meusapat umat lôn nyang beutôi-beutôi umat lôn untuk dijak beranikan diri, dijak peuduek rapat, dijak cok kesimpulan, iduek pakat, icok kesepakatan hanya untuk membicarakan kejahatan. Nyan dalam hadis, "La tajtami'u ummati ala dhalalah." Artinya kebiasaan lagèe nyan. Ha, hana ureueng teungku meusapat untuk peubuet maksiet. Ma malam baroesa saboh lapangan teungku. Ha? Nyan kon umat Nabi, nyan umat Rasulullah. Man peue cit nyang neukheun dengan dhalalah, berbuat dengan sebenar-benar kesalahan. Tetapi nyoe uroe nyoe donya ka lagèe nyoe. Donya ka meunoe model. Nabi pih ka lheueh neupeugah. إن الله وملائكته يصلون